Bolehkah makan permen pelega tenggorokan saat sedang mengalami tenggorokan gatal dan batuk? Tenggorokan yang terasa gatal memang kerap menimbulkan batuk yang dimana batuk dapat disebabkan oleh banyak hal penyebab mulai dari akibat alergi, infeksi saluran pernapasan atau adanya radang pada tenggorokan hingga akibat penyakit asam lambung. Pada umumnya kondisi ini bisa dilakukan penanganan mandiri di rumah seperti konsumsi air putih hangat yang banyak, bisa pula konsumsi madu dicampur perasa lemon, konsumsi sup hangat, makan makanan yang mudah dicerna dan tidak mengiritasi. Anda dapat konsumsi permen hisap untuk melegakan tenggorokan yang bisa Anda beli bebas di apotik. Melakukan kumur-kumur dengan air hangat garam, Anda tetap boleh konsumsi obat pereda batuk yang dijual bebas.